palala po kake akong darling luto siya okay kay Musdag. Happy Mother's Day today. Happy Mother's Day to all mother in the world. Yan, nagsurpresa sila sa ako ngayon. Good boy kaya akong palala boy. Sila dua sa ko anak. Surpresa ko nila guys. Sulat pa doon siya o akong anak kadro. Himo siya sulat. Gratulare midbor Musdag. Pag-iista ko nuhay o. Dan iyan iya ang hihimong card na ko daw. Homemade card niya. Yay, love you mama. Mama daw. Kinaya ang gisulat daw gabi gisurpresa ko nila karong buntag guys. Love you anak, love you too anak. Salamat sa imong greetings. Mamma hade röd. Cheers. Cheers. Ala. Som Masamad ka papa. ng lata. Ilog ka din. Oo, so, masamad ka na. Hait ka na nak. Och saft. Så vanlig Taga mat na tsokolade nilang duha. Oh. Ja. Och så en till. Tsokolade ni. Krogen ja. Nej. Nu är nog. Nu är det. Nej, Tama na. nej, gå på det. Pabugnaw na diri guys. Thank you pala loves sa inyong mga surpresang kake. Happy Mother's Day to all of the world mother.